Премьер-министр намлугу горлилете. Бастатан туран Галина Данчикова былырынар лывыцсю салтуам 5 местелях партизан ортоскула тыгырытта. Салгы хамагатын эхлегин эрчим спортивный комплексын тарида местетигар саңа скола брайыгын көрді. Билетаны тақа Ефим Шапашников атын сүгер ортоскула варийный тұрықтақ болан былырын сабылывыта. Білген оғылар қазда биегінен рақсан өренелер Галина Данчикова бұқы халғаны болғым тоғылла. Салғы хамағатты тағы саға французская лицейгі хайжан спорт сала ханан тұтылуқтағын білісті. Қатыңарын әлеген сынелан кейіне оққа бұл жамыта, олықтақ салалыта саңа биек тұтутын тұрыш сұбыта бұдан ната. Мұныға премьер-министр хамсағын тақсыргар үлі барыға денерінерді. Түмікке граб берегер бар, дамба тұрғын әме білісті.